ina batebi byamono mwabwate siti nande motigereti yao mwabere mukombeka sama sama ningewaomba mugendere gutubika sama sabo mpaka tutabuki sabali abagote abenyongo ngeyo batekera mugani nyongo yite atekeri 2027 igo tubika sama sabo nyasa tutangane tubakorere munuko gani kwaye kuri twara osiri birasi byaga ebirasi bwate tiles lockers chairs a ceiling a whiteboard ebirasi na match na gari ko bamenderande ibinde bibere naliye mwana ibibyane kesho ncheno mwana bwe watchman na batabete watchman is school we yake keya okolende school we keya ni moroje okolerande bikoro lero mwana bwo watchman kuno mugako lero tenena abuno muchum getonke yokeragero mwana o tabo mo president wa Kenya hakuna nyonye Fred Matiang'i oso mumu gano ego chimaega nere naba chakerite mechando bune lero nere tubwate nero muraibu mugusi nero mo president ogatano narimo bwense yake nande mo tutayo mugusi go chikupinga Fred Matiang'i togo konyora tutakanyagana na wewe ebi ntombira togo sorara ebi ndembira togwa kachite dali boy ekiagera togo sorara wancho mwana mwino oga ndogo chikumura amasabaka iya tutakubali kuna ko kama ngombe yao kama ngora nando le ekiagera matukaya bali bachete ko kama okor 2023 jena anya gochio kere jena bana aroche mapema ngombe gari ngari eli yari no kama eli bachire goteberera igo enekei bachikoliyo sora bera role hanya koira na anga ya ukamato hakuna maziwa ebirasi inaro siria ngombe nani nuka nimepewa pesa ya wananchi bali bako tane ngombe bako kama abago koraigo na yebesa ya inoba yibe niche gamba tani na genda state house kwa kunde birasi bitano lemereke echiche birasi bibereke iko iko ndo kurwani Matiang'i na ngombo kama kimo chako kimo chako nande buno mugusi tutasimama pamoja alitorategerera inawezekana togosomia abana abaitu nakinko baera abana basari etarengo secondary onde naro nyakubwatwo koboko aiwogi seramanya kwa basari onde naro osoko ndo bisio mugambi waichorie form ebese yake ndarari transparency mo basa kotegera propaganda ngagisairo keirie basari kara motebi ayenziro kwa kanyorire buno ndusiri 0 mpaka 3 no kunogo kei 0 12 oso mwana secondary 0 12 omwana bwe college 0 12 omwana bwe university kuno kuna kogo keigwa karanti gana talibo ekyagera abantu baigweti buya kero mutaka konyore bese abatagete bake banyore eyende abantu barangeri hotel iche ebese yaino amagendero basaris eyega kero mwachire gakondora kamusara karikane na kunko bunjaiga nara naino ngakimokoba hakuna pesa ya mwananchi ambayo mimi natumia kwa watu wangu. Pesa ya wananchi inafanya miradi mbarao babwati chibesi nyinge bakuru no babodi esibachiruzi bamanyite uko ibera abantu baitu ndagete
proceed project na litura change boge tutiyeke bunese miaka chi financial year isatu nene yakane chi project na chake twakorire binganiga emyaka yemwangete 10 tukuyekora tokoba twakorira mange inere sabani ta tutaramo nayo ekero mugon sabera na matiani intuto maite buna tokogata tobwata abasani bandali gondra muri na Sifuna abo wino na ibu nyano musawa ya mochakire kumwega ya ocho koire mokwani ndio manya kobori na upande ule mnaniona na upamba katikati mnaniona na nyenye mnaniona vizuri. Mimi ni nani? Arabile na baku mwega talibo. Iko cha kumwira mkwani. Very good. Kingu kagocha kisi tarehe 26 na otora linda mwananchi. Ochoche wako ibichana onyagutarira tata onyakurie. Koma wia. Ose nabo tukubasega igo na barababe. Tumobasa kumocha. Tuchaya no ibade ne. Ero babodi bya mukaite ngane gosori. Nani chekero na achite. Oso mwango bodi na kukigaku. Kara to goire bitubi. Gacha kanyara. Lakini kero to egeto moelio. Nyonya muga kota ngachite. Onyora abana. Engoko bagote. Umonge na kuruchikoni. Engoko. Umugaka achikuba tetete kumangana ya bwana. Bamoteyo umugaka achikura to akena endo churaru nyumba. Abagaka byamono. Mukango bosemi nando mugatuke kabuya. Echama ya intuno mugusi ne chama ekorau na Fred Okengo Mati. Nando tutagetekero mondo tagetekerugo oso ya Jubilee. So I Jubilee. Ose di jirare ko mutangani ko bata ibiri ruma. Na bata ibiri Jubilee. Tagetekero monta so enyombe. Chama Jubilee. Tutagetiko tika monto ndeso. Njumari na otogocha kokobanga. Togochoke buya ega. Togopimera ti togote bitura isana bosi. Ekiagera otutagete matiangi ai abantu baye baire ibirogo byonse pigusienge. Abajumbe 13, aba senator babere, aba governor babere, aba women rep babere, na aba MCA 65 45 na 20. Yote tutakutaka ikuwe chama ni Jubilee. And we will deliver. Asa wajumbe 13 oyo moneru. Ekimo basako banu wabo.